Zwee Löwe redden breet und weit im Zoo vun der Vergangenheit. Der eene sagt, dass er sogar vor 3 Johr ausgebroche war. „Wo hoscht du dich dann versteckelt ghat?“, frogt jetzt der anner und is platt. „Ha, versteckelt hab ich mich“, sagt der, „im Rathauskeller. Der war leer.“ Dem anner sein Schnorres bebt. „Tja, und vun was hoscht du gelebt?“ „Haha, gelebt? Ich hab währenddesse jeden Tag en Beamte gfresse. Und jetzt kummt's Schänscht, mein lieber Bruder. Vermisst hot die im Amt kee Luder. Erscht wie ich dann im Kellerlicht im Fahle versehentlich die Putzfra hab nunnergemale, is jedem glei e Licht ufgange, dann hän se mich gejagt und gfange.“ Moral: E Putzfra werd im Amt im Gsamte mehr vermisst wie 10 Beamte.